kiisu. Hästi palju kiisused. Ja kõik värvid peavad olema veel teil. Või noh, vikerkaar, sest muidu kiisud. Kuidas sa paigutaksid kiisud? Igale poole. Lamavad ja kõnnivad ja hüppavad. Aga õhus pilvede peal. Ja pilt peab olema väga suur, sest siis mahub hästi palju kiisusid. Kas need kiisud oleksid realistlikult maalitud? Võib olla. Ütleme pool. Realistlikud kiisud. Värvilised. Nagu mitte nagu liiga multikalised, aga mitte nagu päris kiisud. Seal peavad kalad olema ja seal peavad linnud olema. Kas mingid tagataustad värvi võiks ka näiteks olla? On siin kas selline helesinine või lihtsalt selline õrn vikerkaar, pastell nagu. Ja võib-olla sellist rohelist tuleb juurde midagi sellest, ma ei tea. Võib-olla ma kujutaksin mingit nagu teed või mingit jõge või see võiks olla sinine kõigepealt. Ja siis midagi võiks niisuguse mingi otsimisega seoses olla või niisuguse avastusega või mis see võiks olla siis? No, et tegelikult võiks mingeid tumedaid värve ka seal juures olla. Et nagu midagi on pooleli veel või midagi on avastamata. Aga siis midagi ma joonistaksin hästi rõõmsat, hästi ilusat. Võib-olla mingid, ma ei teagi, ootaks ma mõtlen. Mingid liblikaid või? Kuidas seda siis väljendada? Nagu kuskil oled teel, nagu veel mingisugused ootused, lootused, soovid ja samas oled nagu väga rahul sellega, mis kõik on. See peaks nagu mingi võib-olla sümbol olema. Et taust võiks olla nagu hästi pehme, niisugused pehmed õnnelikud värvid. Ja siis võiks olla mingi niisugune vonklev, liikuv element. See võiks olla sinine. No vist peaaegu kõik. Ja ma mõtlekski, et näiteks see võiks olla see sinine jõgi ja see võiks moodustada mingeid, see võib siis mitte nagu lihtsalt minna, vaid nagu singelda-vongelda mingitest asjadest mööda, mis võib-olla siis võiksid abstraktsed olla ja võib-olla ka täidetud mingisuguste, ma ei tea, mingi eluliste asjadega, kõike mingit linna või kõike mingit korterit või akent või ust või mingid asjade vahelt läbi või mingi klaverikaas kuskil, klaveriklahvikesed kuskil. Aga võib-olla kui nagu muusikaga seostada, siis voolab kuskilt vahelt läbi, võib-olla mingid kohad on nagu tumedamad ja keerulisemad ja mingid on rõõmsamad ja võib-olla mingi perspektiiviga, et algab nagu lähedalt ja läheb kuskile kaugustesse.
igasuguseid asju paneks sinna, igasuguseid värve. Ja ei oska midagi niisugused mitte lõplikku, vaid niisugune kõik on niisugune. Et inimese elu ongi alati poole peal, ükskõik millal ta on alati poole peal. Et mingit niisugust kindlat kujundit või niisugust mingit roosi või mingisugust lilleaeda või suurt heinamaad, seda ei oska ette kujutada. Mingit kindlaid värve ei oska öelda, mingid punased plekid kuskil, võib-olla kuskil natuke midagi rohelist välgatub ja musta ja halli ja